Nayo nja imwe kuuma nteere cia Keeria ni itwire na kimako kuumania na endwa bao kwithirwa bakiura mwaka muthiru, aria nandi bethiritwe bakiuga ria muthia atana baba bairi kwithirwa bakioneka ni barabarene ya Kakuma, kauntine ya Turkana, kuumania na buria thimu ciao ciethirwe cikionania. Bakiuga mwankira thaiji guti utethio bethiritwe bakiona kuumania ni borithi, kinya nyuma yabo kwithirwa bakiriunga nyomba cionthe cia gwika antu bakuu. Mutugi Kare ni agutumenyithia cio. Nja ijiri kuuma ntuurene ya Keeria Igoji East, gicigo mbunge kia South Imenti, ni bethirite bakiringika nyuma ya ana bao bairi ba ukuru bwa gatigati kuura kuuma ntariki 29 mweri jwa itantatu mwanka muthiru, baria bakumenyekana ta Derrick Mureti na Lawrence Mawira, aria kuringana na aciari bao na antu ba nja, bakuuga muthiene aria baaririe nabo, no ntuku iu na thimu, bari njirene ya kuuma kaunti ya Turkana bejite nja, na kuumira au thimu ciao cirora munkira na arua iji. Indi bakiuga ngari iria bari nayo muthemba jwa Toyota Hilux nionekere rutere rwa barabara, ntere cia Salga, kaunti ya Nakuru, indi bo bairi baa batonekana mwankira na arua iji. Baumite Turkana Kakuma, na mwanka narua guti ripoti twaumba kugwata ya kuumania na kuura kuu kwao. Kuuma tariki 29, nitwerirwe ngari iyo ikwonekana i guntu gwitagwa Shauga. Kwou twambiririe gucwaana bau. Twetire brothers bawe na cousin betire mwanka nau Shauga ngari yari, berwa, boerwa aria ngari yonekire. Bakwirwa aria ngari yonekire, ni batigire bandikithie statement nao. Bacoka beja bandikithia statement ingi Kasarani. Na kuuma ntuku iu tariki 29, noka tuturite gucwaa utethio kuuma kiri thirikari. Nkuruki ni bakuuga gutitwo bia abisa ba ukaria batikinyite kaunti ya Nakuru na ya Turkana, no indi batona utethio, bakiuga kinya bari gwita kiri DCI wa kabere uria wari kuo obisine igita riu George Kinoti, na kinya DCI wa thaai Amin Mohamed no betire obisine yawe indi bataona kugunika. Mieri 10 ikuthira na guti gintu twona. Ni tuthiite Salga, twadi Kasarani, ontu igamba riambire, ombi ambire kwandikwa Salga, yacoka twacokua Kasarani, twauma Kasarani, twacokua Salga kairi. After bakure twathire kwa DCI, mwanka kwa DCI Kinoti, obisi yae, na ara Kiambu. Tukuthi kwae, twerwa twambe twetere kithurano kithire. Nirio igamba rikathingatirwa ontu investigating officer bonthe be off, ni ba mantuni ma kithurano. After kithurano ikuthira, DCI umwe gutonya obisini, ni twathire inya obisi yae, atwira akaomba kuthingatira mantu mama ma kura kwa Derrick. Lakini mwanka narua, ona last week, kiumia kithiru, gwi antu bari obisini yae, lakini guti ripoti baomba kuoewa no iriku kuumania na kuura kwao. Mwanka thaa iji, ona tukwirwa Safaricom igashughulika, imenye naria thimu ciaurire, na naria ciorere, na aria baria baritie abo, guti we washughulika. Bakiungira kuuga guti nao batithite kinya macibitari na guntu mwanya mwanya bagicwaga atana bau. Twaigua kwina untu tontu kwari na Yala, tugeta nao, tubacuite macibitari ja Nairobi, kuuma Embu, twaigua kuri antu bai nao batikumenyeka, tugeta, na tweta tukethira guti bo bai nao. Kwou ni tukuromba thirikari itutetherie tumenye naria aana bau betu betire. Muthiene ni iromba riao kiri thirikari kubatethereria gucwaa aana bau bao, kwenda bakamenya kethira bari moyo kana bati moyo, bakiuga nio nkoro ciao cikomba kuborera. Kethwa be moyo kana batio ni twirwe, kenda family omba kunogoka nkoro ciao, untu ntuku cionthe family ni ituraga kurira. Ta aciari, ni tukuromba thirikari na kwenda kwenu butushughulikire aana bau, tumenye ni ku beetire. Nontu guti ku tutibacuite. Ni bagerie gutucuira aana bau betu, tumenye aana betu kethwa be mwoyo, kana ka aana betu bauragirwe, kana natia gwekarire, itunogoke nkoro. Nontu mwanka riu tutamenya no atia tukarotura nkoro cietu icuri, tumakite tukiuragia natia kwathire. Kuuma Keria wandine Igoji East, gicigo mbunge kia South Imenti, nkiripotera nteto cia Weru Wikendi, Riakwa riitwa ni Mutugi Kare.